Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Tanemmirt i les nouveaux abonnés i d-ikecmen ɣur-i. Tanemmirt-nwen. Tettuqimem afud. Tanemmirt daɣen i les abonnés i yettuqimen les commentaires yelhan, i yettuqimen courage. Tanemmirt-nwen yakk. Yes-wen ay akka qqimeɣ, kenwi ad iyi-ttɛawanen, ad iyi-tuqmem afud, i wakken ad kemmleɣ di la chaîne-agi n teqbaylit. Parce que qlilit aṭas les chaînes-agi s teqbaylit, ad ssexlaḍen aṭas s taɛrabt, donc voilà. Bon, ass-agi wwiɣ-awen-d un plat traditionnel n Buzeggan, c'est une commune di la wilaya n Tizi Uzzu, Buzeggan, aṭas i tt-yessnen. Le plat-agi xeddmen i timennifrit, tin ad d-yerwen, ussan-nni imezwura yakk, la yettuqim lǧehd, la ixeddem, yeččur les vitamines. Donc daki sɛiɣ kilu n uwren, kilu n uwren, tuqma cwiṭaḥ. Tikwal ad d-iteddu lemleḥ d azuran. Ad sxedmeɣ akka, ad sxedmeɣ cwiṭ akka i wakken ad yefsi. Sɛiɣ daki kilu n uwren, ad t-slexseɣ s lemleḥ kan d waman, parce que d lemsemmen ay akka ay uqmeɣ. Lemsemmen, awren ilaq arqaq, bien sûr. Lemsemmen, s lemsemmen akka ad uqmeɣ, ayen akk isem-is, bon, kilu-yaki d ad i d-yeggrin, parce que fkiɣ-awen kan lqis-agi, lemsemmen, ma txedmeḍ, ulac uɣilif ma yella yeggra-d. Donc lemsemmen ay akka ad uqmeɣ. Mbeɛd ad wen-d-kemmleɣ tin akk isem-is, la recette. Tura ad t-slexseɣ akka irkel. Ad t-ǧǧeɣ ad yers. Teẓram, ay irgazen, a tulawin, tura irgazen ad ssewwayen. Ur ilaq ad ten-nerr deg idis. Ad ssewwen iɣerman, ad ssewwayen timtunin, ad xedmen kullec. Bon, ad t-slexseɣ yakk akkaki. Mbeɛd ad t-ɣummeɣ s ucekkar n plastik i wakken ad yers. Atan tura slexseɣ. Ad t-slexsem akka d arqaq. Ad t-rreɣ tura s asaci amellal i wakken ad iḍleq. Akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yers azal rbeɛ saɛa alma d nnefṣ n ssaɛa. Lukan ad iḍleq iman-is mliḥ mliḥ, umbeɛd ad t-rriɣ cwiṭ. Atan twalam tura mi t-ǧǧiɣ yers, twalam amek i iḍleq iman-is. Tura ad as-rnuɣ, ad t-rriɣ cwiṭ, ad as-rnuɣ cwiṭ n waman. Akka. Ad t-id-rriɣ. Mbeɛd daɣen ad t-ǧǧeɣ ad yers. Mbeɛd ad bduɣ ad uqmeɣ, parce que lemsemmen ur yeḥmil ara daɣen aṭas n waman. Tura ad ddmeɣ yiwet n ssniwa, ad tt-dehneɣ akkaki, i wakken ad tent-uqmeɣ tikurin, tiqennuẓin akkaki i lemsemmen. Akka. Tikurin tinemmasin kan. Ad tent-ǧǧeɣ daɣen ad rsent, ula d nitenti. Tura ad teddmem zzit uzemmur, ad tdehnem anida teggem. Kkset-d yemma yiwet n tqemmust-nni attan ters. Ma teggum-t akkaki, tuqimemt zzit uzemmur akka. Tuqimet. Ula d irgazen xeddmen msemmen. Akka. Teggus surtout aṭas iran, iwakken ur d-tteffɣen ara d izuranen. Wala ma awren-nni ksan leɣrib. Ilaq ad teǧǧaǧam kul yum ad yers. Akka. Ad tuqmeɣ zzit uzemmur. Akka. Ma twalim, akka. Mbeɛd daɣen akka, ad tt-teǧǧem daɣen ad ters. Ad ters, iwakken ma truḥeḍ ad telliḍ, ad telli ur d-tettuɣal ara. Akka. Axaṭer yesɛa leɣrib, uwren. Akkaki daɣen ad wen-d-yas yeshel. Ma txedmem, ma tetteggem, ur d-yettuɣal ara. Ilaq ad yers. Akka, ad teggem mliḥ, mliḥ yiran. Iwakken ad d-ttasen ara akka qquren, izuranen, iwakken ad d-ttasen ara d izuranen. Surtout. Akka. D aya akka i lliɣ. Zzit uzemmur. Akka. Akka tt-ǧǧeɣ ad ters. Tura ilaq ad tent-id-xedmeɣ irkel akkaki, iwakken ad rsent. Mbeɛd ad uɣaleɣ sima awḍeɣ ɣer tneggarut, ad tt-afeɣ ters, ad tt-id-gguɣ mbeɛd. Akka. Voilà. Akkaki ad tent-kemmleɣ irkel. Ad d-ddmeɣ tamezwarut-nni i xedmeɣ. Ad tt-lliɣ akka, atan twalam akken i ters. Temɣer lemsemmen ɛla ḥsab taqemmust-nni i tegga. Atan tura akka, aql-i sseḥmuyeɣ uskir. Ad tt-id-ddmeɣ akka. Attan deg uskir. Mi yewwa yidis, ad t-ttiɣ. Aql-i ttiɣ-t. Akka. Atan tura tewwa. Asewwi-agi kan axuxi kan i ilaqen. Akka i ḥemmleɣ asewwi n yemsemmen. Akka kan ad tent-id-kemmleɣ daɣen irkel. Atan teǧǧem timsemment, les débutants, alamma tuɣ udem, ad tt-tettim akka. Ttit si ccɣel tagi tuzzal, i widen i yettaggaden times. Voilà, j'adore la couleur-agi, la couleur rose, voilà, ḍaya tiwwit. Donc, ad teǧǧem akka ad yaɣ udem, yiwet lǧiha, iwakken daɣen ad d-icuf. Atan tura yewwa irkel, ǧǧiɣ-t ad yismiḍ, atan twalam. Tura ad d-ddmeɣ akka, akka ad t-ssefruriɣ. Akka. Ad t-ssefruriɣ amecbaḍ. Amecbaḍ, parce que ad yeww deg waman. Samḥet-iyi. Ad yeww di zzit. Oh, ad yeww deg uyefki. Ay, ay, ay. Voilà. Akka akka tessefrurim irkel. Sefrurit akken i d awen-nniɣ la quantité-agi, kilu-agi n wewren. Zegdeɣ parce que d lemsemmen, atan twalam, ǧǧiɣ-t. Ma yella d ayen ay uqmeɣ deg uyefk, ittusemma lqis n wayen awen-d-zzikneɣ kan, axaṭer la, plutôt ayen i la tetteɣ kan, axaṭer tawacult ur teḥmil ara. Donc ad qedddeɣ kan akkaki ayen ad ččeɣ. Voilà. Awen-d-zzikneɣ kan, yeɛǧeb-iyi. Awen-t-id-zzikneɣ iwakken ad tuɣalem ad txedmem, ad tessewwayem tradition n Buzeggan. Di la commune-agi n Buzeggan i d-yusan di Tizi Uzzu, di la wilaya n Tizi Uzzu. Akka ad xedmen. Bnadem, maca d waki la ssewwayen i timennifrit. Timennifrit, ila wid i s-iqqaren nnafsa. Nekkni ad s-neqqar timennifrit. Tameṭṭut i d-yurwen, ad s-uqment yakk lqut-agi yesɛan lǧehd, ad s-uqmen les vitamines yakk, ayefk, timellalin. Voilà. Donc, normalement baraka annect-agi. U kenwi, bien sûr, ma yella ɛla ḥsab layam, ma tebɣam ad tuqmem aṭas, deg ufus-nwen i yella. Ad d-ddmeɣ tura un chop uyefk, t-id-uqmeɣ dagi. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ, axaṭer ayefk-agi ur yesɛi ara akka. Cwiṭ n lemleḥ, ad s-d-greɣ acebbaḍ-nni, msemmen. Ad tqeddem amcebbaḍ. Voilà. Tura tuqmeɣ ad yeww. Mbeɛd ad as-d-rẓeɣ timellalin. Atan yebda-d yettawel. Ad teǧǧem akka ad yawel. Azal 10 dqayeq. Parce que twalam lemsemmen yewwa. Ad yettextex kan cwiṭ. Dayaki. Atan twalam xedmeɣ-d daki yiwet n temsemment d nnefs. Lkas, un chop. Tettaweḍ ara nnefs litla. Xaṭer chop yettawi kter 250 millilitres. Yettawi 300, 350, yettemxalaf. Voilà. Waki tura heggaɣ-as-d tlata tmellalin. Mbeɛd ad d-yeggri akken i d awen-nniɣ, ɛla ḥsab la quantité, timellalin ma d timeqqranin neɣ tilemmasin. Timellalin ur sent-ttuqimeɣ ara lemleḥ, ad tent-rwiɣ kan akka. Ad tent-id-smireɣ. Voilà. Atan tura kent daki. Waki tura d lqut n nnafsa, la yettuqim ayefk daɣen. Nnafsa. Akka, akked lǧehd. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ tura ad wwent kan ciṭṭaḥ timellalin dayen. Yella win ur nessewway ara mliḥ timellalin. Yella win i t-issewway mliḥ. Netta ma yella akkaki wwent ara mliḥ i lhant. Voilà. Ad t-id-kkseɣ tura. Atan tura kkseɣ-t-id, yewwa, uqmeɣ-as zzit uzemmur. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki, ma teɛǧeb-iken serset-iyi les commentaires. Ɣas ma yella ur ken-teɛǧib ara, neɣ mlet-iyi-d amek ara txedmem ula d kenwi di tmurt-nwen, serset-iyi-d les commentaires. Bac plus d'informations, bac lḥaǧa n tudrin n da ad tent-issinent tudrin nniḍen, Axaṭer kul adrum, amek i la yessewway, amek i la ixeddem, amek. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo, partagit-tt. Kunwi d leḥbab yakk, les amis yakk, twacult. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.